Kardom don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kepachini ponji pu alamthe abangke APHLC atum lake All Party Hill Leaders Conference pu latum asong aphansi neli pini pudampo. Lake kedamtang MP election akilik ahut abangke latum one party mate APHLC party isivet pensi latum second position donjoi. Lasi non MLA kilik ahut abangke Congress lapen APHLC pajirpolo mate latum chingrumpet pensi election pathulo. Lasi Diphu along ke J I Kathar thurlo, lake India Alliance lapen Amri along tame Bikram Hanse thurlo. Hadak tame alliance lo mate APHLC pen Congress chelangpet pensi India Alliance pulo, hadak tame Bikram Hanse thurlo. India Alliance pu pen kethurdun ke Diphu pen Amri chotlo. Dak Howraghat tame India Alliance avedetlo, dak ke Congress pen APHLC abang pajirpo pudetlo. Amatsi dak abangke Congress tame thurdunlo, APHLC pen tame thurdunlo. Lasi neli pini APHLC aphan kapachini pon kangtung alamthe abangke pi apotsi penang MLA kilik abang vote kejum hek ma, labangso aputhaksi neli pini Karbi Anglong arat aphan than pachini ponpo. Lasi penang MLA kilik vote kejum hek APHLC atum kelongdun pulote lake APHLC pen kachi-o atum penang an dolo. Lasi central pen tame Rajen Timung tame avedetlo. La tame APHLC pen kajuilo mate APHLC asong pen expel detlo. Lapen puthot Rita Kramsapi tame avedetlo. La tame APHLC asong pen ke damjuilo. Lapen Kong Rongpi tame lasonlo. Lapen kaprek kaprek atum tame dolang. Lake central det kalilo. PS along tame dolo. Lapen LA along tame dolo. Lapen kaprek kaprek atum tame dolo. Lasi rong aso atum le vote kipipedet pen le latum vote kelong kejum hek kali. Lasi central along atum tame BJP asong along kachepokdun atum dolo. Lasi lahai matha-etsi neli labangso aputhak ningjelo. Lasi penang ke APHLC asong pen kachi-o atum do amatsi penang MLA kilik abangke APHLC asong atum tame vote kelong jum heklo. APHLC maiphu J I Kathar lapen Angtong Engti Kathar latum banghini chingki chethan pen alanglitum banghini arjap rapet, do rapet. Lapen alanglitum abang alam pupu tame kacharju siroi pen dothip chesongthip pute APHLC non nangkeleji Moneng MAC kilik abangke APHLC asong atum longni longthom ma longpho bak ke latum kehaidun jahring dolang. Puvoiphit tame non ke Central Committee along tame APHLC a President J I Kathar ke kamatha mesen ta thek. Lasi ani sangho atum, inut banghini atum J I Kathar aphan kehoi kemai kedokok ajoksi APHLC Central Committee along tame ajahak atum ke APHLC asong pen chi-osi kaprek kaprek party along dunjui ason thek ponlonglo. Lasi alanglitum aphan APHLC asong pen damjui puvoiphit tame alangtum aphan kebai pon tame do nangji lapen ning kangsam alanglitum aphan than pajirmi nangji. Lasi Angtong Engti Kathar aphan tame Karbi Anglong arat atum ke ning kachethe abang dopik. Lasi Angtong Engti Kathar spokesperson, J I Kathar president lo, latum banghini chelangking pen ning isivet pen latum Central Committee do-an chingrumsi APHLC asong pangtangji aphan latum banghini dothip asonte APHLC atum kehai ta jangring dojotlang. Lasi non ateng langdam pulote non ke MLA kilik tame par-etlo, result tame pi-etlo, APHLC atum hai pu aning kematha ke longni do, Diphu LA lapen Amri LA along kehaiji pusi latum chemathalo. Angthek kipi ahut ke remdetlo, ahut tame kelong jum heklo. Lasi APHLC aphansi neli pini pudam chotpo, lake alangtum tame kachesong kachesongpiklo, lapen J I Kathar tame Sixth Schedule aputhak kethan pachinilo Karbi Anglong arat aphan. Amatsi non ove kimi atum tame Sixth Schedule abangke ingtang-o, lapen ladaksi itum tribal aso aphan ke nangkerai pilo pu chinilo. Lasi ne tame aphrang ke Sixth Schedule pu aputhak abang chinine, non J I Kathar la APHLC president lo, alang thanlo, lapen talk show along tame pini an thanlo, amatsi Karbi arat atum mekpranglo, chini rentilo, Amatsi kachini ahut abangke Central Committee along kedo phrong atum tame kaprek kaprek asong along chepa-ok thulo. Lasi APHLC aparty aphan pahaivekji pulote Central Committee along kedo phrong atum kachediya seroi pen, kachethan kachemum pen alanglitum abang chingvai pamera alanglitum pangtangji aphan alanglitum chingvai nangpo. Anlo pote APHLC asong atum tame tangpo, lapen kedamtang MAC ason, MP kilik ason, haihui ason thakthak APHLC atum avote abang batbomlang. Puvoiphit tame nangke APHLC asong along kedo phrong atum tame Central along chenglok, LA along chenglok, lapente PS along pen dangloklo, lahai APHLC aphan kekroi atum tame BJP asong along chepa-ok dunlaplo. Amatsi penang ke avote kelong tame jumheklo, lasi rem ta remdetlo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kapachini pon kangtung alamthe abangke lapulo. Lasi ilitum tame APHLC aphan pahaivekji pu kemang do pulote ilitum rat atum kapachini dun nangji alamthe abangke Angtong Ingti Kathar lapen J I Kathar latum hai ning angbong chingki chethan pen ning isi-et pensi latum tuthip vangpo, lapen chesong thip vangpo. Lasi J I Kathar tame bang atum nangkehoi nangkemai alamthe penke APHLC Central Committee along kedo phrong atum aphan phlung nangnelo. Lasi chethan chemum nangpo, kechokche tame chepakeng nangpo. Anlo pote nanglitum APHLC aparty tame ingtangji, lapen non nangkeleji mate moning council election ahut ke long pho long throk abangke haidunji. Lasi election tame prappo, non chiklo jon throk anisi dotchotlo. Lasi politics atum ke chiklo jon throk tame arni abang jumhek asonlo. Lasi neli kapachini dun kangtung alamthe abangke APHLC a-president mate maiphu J I Kathar lapen lamjai sarpo mate spokesperson Angtong Ingti Kathar, nangtum banghini nanglitum ning isi-et pen chelangking pen nanglitum Central Committee along chingvai chingsai tha. Kosonsi APHLC pangtang nangjima, kosonsi rat aphan kethan kemum nangjima pu haihui aputhak abang nanglitum banghini ning isi-et pen dorapet pen nanglitum chingki chingvai tha, lapen nanglitum kosonsi non MAC election ahut rat aphan kethan kemum nangjima pu laso aputhak nanglitum chingvai tha. Anlo pote Karbi Anglong arat atum amek prang renti pu. Lasi kedamtang MP election tame pine an avote longlo, lapen MAC election tame ke-ongdung avote ke APHLC along dolo. Lasi non kemang hudam me alam abangke Congress pen APHLC chelang-ut apot tong APHLC atum vote kelong kejumhek ma puta ajahak atum abangke matha hur asonlo. Lasi neli tame mathalo, APHLC pen Congress chelang-ut ajok tong vote kejumhek ma pu tame matha tame melo. Puvoiphit tame APHLC asong pen kaprek kaprek party along kedun atum tame dopik. Laso apotsi penang MLA kilik abangke remdet ma puta matha melo. Lasi MLA kilik mate la MLA election aphrang aphrang campaign do. Laso campaign ahut ke Diphu LA lapen Amri LA along ke APHLC lapen Congress chelangpet pen hadak penang an armu thekponlo. Lasi penang an arat atum abangke Diphu LA lapen Amri LA ke NDA Alliance mate APHLC asong atum si haipo pusi ning thelo, ning cheparonglo. Lasi strong room along tame alangtum vote jokdet pen ke alanglitum ajo tame honverlo. Lasi labangso strong room along kehon kerang chari atum aphan tame ningduklo lapen jinso memelo. Lasi pini neli kapachini dam kangtung alamthe abangke strong room abangke mo arni kaprek le than nang. Lasi strong room along kedo atum aphan tame jinso memelo. Latum tame ning thelo, APHLC haiji lapen khei longri aphan pajok nangji pu ajoine si latum tame ajo tame amek jangje pin pen latum tame sang rentilo. Lasi result kepi arni abangke alangtum tame ning oilo. Lapen ili rat atum tame kajinso dam abang dokoklo. Athema latum ajo phirlo, mek jangje kecho tame latum hanti ave. Kosonsi APHLC kebhai nangjima pu lahaihui aputhak alanglitum lang charlilo. Bonta tame election result kepi arni abangke remdetlo. Lasi pini neli kapachini pon alamthe abangke APHLC Central Committee along Angtong Ingti Kathar tame kamatha mesen lapen J I Kathar tame kamatha mesen. Latum banghini ning isi-et pen latum chelangking pen Central Committee along kedo phrong atum aphan thanmum pen alanglitum banghini alam arju pu asonte Karbi Anglong arat atum tame isi ning karong ason doji. Lasi non kelang damlo pute Karbi Anglong arat atum tame ning oiro ason lo. Lapen neli social media alam si neli thanpo. Social media along tame non ke Facebook along punon, YouTube along punon, APHLC aphan aphrang aphrang ke comment tame kepidun jumi o. Sitame non ke APHLC aphan kelang silet, kangton, kapatherak, lason tame thek ponlonglo. Lasi pini alamthe abang ke neli APHLC Central Committee aphan kepachini pon alamthe si neli puchotlo. Lake neli kejongdun pulote lake APHLC maiphu J I Kathar lapen Lamjai Sarpo, Angtong T Kathar, latum banghini aphan si neli than pachini pon chotlo. Athema Angtong T Kathar aphan tame penang an Karbi atum ke kekroi arat atum do Angtong T Kathar aphan. Lapen J I Kathar aphan tame ke-ongdung Karbi atum ke alangliphan kekroi arat atum do. Lasi latum banghini chelangpet pen kopima Moneng MAC kilik aphan rat aphan kethan kemum nangji, kopi aputhak si kachesong nangji ma pu lahaihui aputhak Central Committee along kedo phrong atum do-an pen chingvai chingsai pen nanglitum kemesen angdeng deng ponnoi, lapente kemesen asai klem ponnoi. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan kapachini pon alamthe lapen Central Committee aphan kapachini pon alamthe ke lapu-an penlo. Lasi APHLC tame latum ta regional party lo, lasi latum Karbi Anglong ke regional party le haidet, lapente council tame latum chari long pu asonte ilitum akar-i ason ke penang an kechun ponpo lapen pleng ponpo. Lasi ilitum non mat Karbi Anglong kehangjo pulote lake bang khei dopik, lapuson aputhak tame APHLC ansi haidetlo pute ilitum jakong dopo, voter list kangthan ponnoi, sakuri amen pen mate boreng amen pen kangthan ponnoi, jakong dopo. Lasi neli pini pachini nam alam the abang ke APHLC aphan si neli pudam chotlo. Lasi mo-orni kaprek le angkol itum tong tun nang, pini video pan si nangtonlo, tumi thakme, kardom.